on küsimus täna on? Mis täna, Martti? Ma mõtlesin välja 6 sõna või niukest slängi moodi asja, mis võiks eesti keeles olemas olla. Pole olemas sellised asju, eesti keel on täiuslik. No vaatame. Kui me siin hakkasime selle asja peale mõtlema, siis see oli üks meie esimesi mõtteid ja läksime siit ju koju eelmine kord niimoodi, et sina mõtled 5 sõna välja ja mina mõtlen 5 sõna välja. Mis juhtus? Ma ei mõelnud 5 sõna välja. Jätsid kodutöö tegemata. Ei, sa liialdad. Ma lihtsalt mõtlesin, et sa teed selle töö nagu nii ära, sa mõtled, et 5 sõna välja. Ja teiseks, mul ei tulnud mitte ühtegi sellist sõna, mida eesti keeles ei ole, mida ma tahaksin jagada. Kui siis ainult väga spetsiifilised juuksuri või filmindusega seotud sõnad, mida eesti keeles täna ei ole, aga üldiselt... Tead, mis selle kohta öeldakse? Loll, kes vabandust ei leianud. Oi, oi! Ei, Siri! I'm not sure, I don't understand you! Täpselt, loll, kes vabandust ei leianud. Siri, kas tõle? Nagu ikka, vana hea nutiäes. Ma olen võtan oma telefonist notesid lahti ja vaatan, mis mul siin kirja pandud on. Ma olen täiesti veendunud selles, et Martti ei suuda välja mõelda mitte ühtegi sõna, mis minu arust eesti keelde veel lisanduda võiksid. Noh, aga vaatame seda asja. Lauri siis annab oma hinnangas. Esimene sõna. Mis võiks olla loop aguline sinu arvates? Loopaguline. Loopaguline, nagu paguline, aga loopaguline. Võib-olla pagulusega midagi seotud. Võib-olla isegi on pagulane, võiks olla nagu selline nimi. Võib-olla mõtlesin, saad ka mingi ekreale nakkasid. Pagulase mingi slängi välja mõtlema. Loopaguline, loop. Noh, Uno Loop tuleb mulle kohe meelde. Loopaguline. No mina võtsin selle oma elust, ma olen elus inimene. Nagu olukord, kus nagu öeldi, üritati nagu loophole'i leida. Ehk siis sealt tuligi siis nagu keegi, kes kasutab kõik enda võimuses nöörida teisi või riiki. See on ju pätt. See on, jah, pätt, aga nagu... Parõõga. Nagu, ta ei ole pätt, sest ta teeb kõike nagu... Kõik on ju tegelikult... Sulle. Juriidiliselt on kõik korrekt. Jokitaja, jah. Jokitaja. Põhimõtteliselt küll jokitaja. Aga kui me nüüd mõtleme, et kumb on nagu mugavam öelda, kas jokitaja või loophaguline? Loophaguline. Minu mõtlesin, loophaguline on niukene nagu jällegi tarkud inimest sõna, nagu siin võiks öelda niukene. Sa oled loophaguline. Kas te olete loophaguline? Ma võtsin teie CV-d ja te olete maininud, et te olete loophaguline. Et väga, kui sa lähed siis nagu üritad saada kuhugile, ütleme, kui sa ekresse sisse, kirjutad, et ma olen loophaguline. Väga hästi on loophagulusega hakkama. Sõna loopaguline minu poolt. Järgmine sõna. Kasin minna siis järgmise sõna puhul Maria Rannavälja maale. Kui keegi veel ei tea, siis Maria Rannavälja on üks Eesti jälgitumaid laps YouTuberid, kes kirjeldab siis oma videodes oma elu, enamasti istub laua taga oma kodus ja näitab, mis tal käekotis on. Just. Ja tihti peale ta realizeib asju. Ehk ta saab aru asjadest. Ja mina mõtlesin, et see võiks eesti keeles kõlada siis nimelt päristama. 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 Ma päristasin. Ma päristasin, et sellise tempoga ma ei jõua mitte kuhugile. Just. Ma just päristasin, et ma just päristasin, et mul on pooled meiega asjad otsa saanud. Ma just päristasin, et mul lainer ikkagi ei sobi mulle täna, jah? Just, täpselt. Päristama, see on päris hea. Päris hästi päristasin praegu. Päristama, selle ma panen. Väga hea, lähme juba järgmise juurde. Võiks kasutada päristama sõna küll. Jaa, see on täiesti sõna, millel võiks olla tuleviku Eesti muusikamaastikul. Ma just päristasin, et armastan siin. Järgmise sõna, Sturm Weber. Sturm Weber. Sturm Weber. Ei ole midagi Mark Weberiga tegemist. Sturm Weber. Sturm Weber. Ma lihtsalt mõtlesin ühe sõna välja. Oota, kas ma mõtlen? Mõtle selle peale. Sturm Weber. Ma mõtle selle peale. Ma samal ajal räägin ära siis, mis minu mõttekäik oli. Mina siis arvasin niimoodi, mõtlesin välja sõna. Weber. See on mingisugune auaste on Weber. Jah, võiks küll öelda, et auaste. Weber. Just, auaste võiks küll öelda. Ma mõtlesin, et sõna Sturm Weber on nüüd vinge sõna, mis võiks meil eesti keeles lihtsalt olemas olla. Mõtlesin talle välja. Sturm tuli. Sturm tuli. Ei, turm tulda antakse, mitte sturm tuld. Jah, aga väga tulele, väga lähedal oli, tead tõesti. Kas ma loen ette sulle, mis... Tuletõrju, jah? Kes on vähemalt päästnud 3 inimest, 2 kassi ja 1 koera. Ehk väga spetsiifiline, see on siis minu enda hoid, mida ma hakkaks välja andma inimestele. Nii et kui siin on... Selle aastal Eesti päästeametis on Sturm Weberi tiitlile nomineeritud 12 tuletõrju, et 6 tükki nendest ainult selle saavad. Sest ühele ei üks kass puude ja ühele ei üks kass puude. Täpselt. Aga sina, mis arvad, võiks meil selline ränk siis olla? Pigem ei. Võibolla, et järgmine on siis midagi, mis sulle võib rohkem meelda. Nimelt ahel. Ratsutaja. No see on ju selge, see on inimene, kes ei saa hobuse seljast maha ja ta lihtsalt ongi näiteks kestvusratsutaja, siis ta on ahel ratsutaja. Ahel ratsutaja. Jah. Õi!
No, või? Või, kus me nagu ülekantud on... tähenduses. Okei, okay, see on siis pigem... 18 pluss. Siit kohast nüüd, kui te vaatate edasi, siia ekraanile tekib, kui te olete laps, siia ekraanile tekivad täpselt timecode, millel peate vajutama, millest saate edasi vaadata. Ehk siis mina sain aru, et Tahel Ratsutaja on meesterahvas või naisterahvas, kes vahet pidamata soovib olla seksuaalühtes. Jah, võib küll öelda niimoodi. Inimene, kellel ei saa piisavalt. Ehk siis nümfomani leebem vorm. Kuna nümfomani kasutatakse meil kui niukest sõimusõna, isegi ratuke seda, et nümfoman, siis nagu Ahel Ratsutaja võiks olla niuke nagu leebe versioon, et nagu saab kontrollib oma kirgesid ja vajadusi, aga nagu nagu hea meelega... See on siis nagu nümfomaani algvorm. Mitte päris! Nagu getting there! No, ma ütleksime, et nagu nümfomaani on pigem nagu öeldakse isegi haigus. Psühholoogiline haigus, jah. Jah, aga see on niuke, et nagu ma tunnetan ennast, aga nagu mulle meeldib see väga ja ma olen nagu elan seda välja endast. Siin kohal mina juba mõnda aega siin ilmas elanuna võin öelda, et selle koht on olemas sõnapaar küla jalgratas, madrats, kõigipruut, lohakas. Vaatake, need on kõik jällegi halustavad sõnad. Halustavad tõesti. Just, et ma tahtsin olla niukest nagu... Ahel ratsutaja. Jah, niukene, ma olen mingi, niukene, see on helge. Kõigile meeldivad hobused. Mulle ei meeldi, aga okei. Okay. Aga just nagu niukene nagu mingi... No paneme sellele siis bäh! Nagu niuke, okei. See siis klimakt. Mulle tuli mingi tatt kohe meeldi, mingi klimakt. Klimakt. Ei, kui sul jah, tegelikult, kui ma mõtlen, et tegelikult klimakt sobiks rohkem, et ta nagu mingi liiga kokku kleepu vastid. Klimakt. See väga klimaktiline. Okei, ma mõtlen ümber selle. See oli mul tegelikult pandud nagu pettumust valmistama, aga okei, see on siis nagu hästi kokku hakkub. Klimakt on see. Et kui sa teed näiteks pizza tainast ja paned sinna liiga vähe jahu, siis hakkab sul käte külge. Ja see on jäledalt klimaktiline. Pettumust valmistav oli minu jaoks. Pettumust valmistav. Aga nüüd on see teine. No, aga see on ka suhteliselt pettumust valmistav, kui sa mingi asi ilgelt iga poole kinni. Ja. Seda valmistab pettumust. Niivisi. Lauri, arvamus? Klimaktiline. Kui ta on pettumust valmistav, siis ma ütleksin sellele pigem mee. Aga kui ta on mingisugune toode, mida pole veel leiutatud, mis on väga kleepuv, siis ma ütlen jee. Ja kui ta on meil juba olemas olev toode, mis ikkagi kleepub, siis ma ütlen jee. Viimaseks nagu ütlesin, mõtlesin sinna Maria peale. Ma mõtlesin, et kui mul kunagi on tütar, kes tahaks... Ma tohin küsida ühe küsimuse. Nii. Lina nüüd on juba varsti 20-aastane. Yeah. Kunas sa noorema vastu võib? Ei! Et kas see noorema on sul Maria siis? Ei. Okay. Ma just mõtlesin, et kuidas ma saaksin rikastada tema keelt, et selleks eesti keelle ei tunduks niukene võõras. Estonglish. Estonglish oleks, jah. Estonglish on siis kaks keelt kokku pandud eesti ja inglis. Just. Ja tema ütleb, et tema tuleb kogu aeg siis oma muktonist välja. Mukton. Mukton. Ehk siis nagu... Oot, las ma nüüd mõtlen. Mõtlesin. Mukton. Mukton, just. Mukton. Mis nagu mukton tuleb muktoni seest välja? Mulle tuleb kohe mingisugune telgike, kus on hästi pehme ilus valgustus, kus tüdrukud käivad tegemas iluund. Muktonist. Ait tal on nagu niuke kook on ümber. Ja mingi kook on ümber, siis ta tutub selle, siis keha saab kõik vitamiinid ja mingisugused vajalikud. Oot, see on osa, see on väga vajalik asi. Nagu igal üle. Selle viimekseks paneme mukton küll. Igavese nooruse mukton. Jah, aga tihti peale ta tuleb oma, siis nii-öelda, tahad veel proovida või ütlen välja? No ütle välja juba, jah. Comfort zone on see, mis on. Ma tulen oma comfort zone'ist välja. Mugavust zone'ist välja, muktonist. Muktonist tuli välja. See on siis sealt tulnud mugavust zone'ist. Mugavust zone'ist. See on väga hea. Mukton on jällegi, mina ütlesin, jah, mukton, ma võiks isegi, ma tulin oma muktast välja. Nii siis, ja Lauri viimane arvamus sellel on? Yeah. Yes. Ja Maria Rannavälja, aitäh sulle, et sa oled rikastanud eesti keelt juba. YouTuberi amet peaks minul kunagi vedama alt või nüüd ka sisuloamet. Mis arvad, kas keeleteadlase ametina saaksin ma hakkama sellise nüüdse raske tööga, nagu meil siis uute sõnade välja mõtlemine? Pigem paneks su kusagil reklaamiagentuuri mingit lollusi välja mõtlema. välja mõeldud keelt mingiks asjaks või... Failure. Aga kui te tahate näha veel mind mõtlemas välja sellised lollusi, siis loomulikult all on subscribe nupp, pane see kellanupp ka tööle, sest muidu sa ei saa teada, millal meil uus video üles tuleb. Jah, ja kui te tõesti tahate näha, kuidas ma ütlen Martile, et tal on lollid mõtted, siis kelluke on siin ja linnuke on seal ja internet on asja täis. Nii et tee seal all, mis sa tegema pead ja me näeme juba sinuga ilmselt homme. Ja siis vaatame, mis toimub. Super! See oli väga hästi, jah? See oli väga hästi.